Oh ma droeneuh Abu Chik, peue hana ubah kaka nyan lé peue lé? Hah? Maken uroe maken bangai na aju-aju agoe. Ha, ban watée ta-eu video droeneuh bak YouTube nyang na meukeungon igoe teuh. Nyan ban. Ilôn kuteupeue droeneuh Abu Chik hai, nyan droeneuh hina ulama, nyan caci maki ulama, droeneuh peureulée péng. Nyan ban. Peureulée sesuatu nyang beuet jibi lé peumeurintah Aceh jabatan keu droeneuh untuk na péng. Nyan ban. Jadi droeneuh uroe nyoe bék lé that neupeugah haba hai Abu Chik hai. Nyan ban. Droeneuh nyan ka meulanggeh deungon aturan. Meunyoe emang neukheun keu peumimpin di Aceh, silakan Abu Chik. Tapi bak uroe nyoe kupeugah bak droeneuh, bék lé neukheun keu ulama, na neudeungoe. Nyan ban. Emang droeneuh nyan bri haram jadah Abu Chik. Meunyoe emang droeneuh beungéh keu peumimpin di Aceh, kheun beu-ék laju keudeh. Bék peugah haba, bék peugah haba peubeuhe droe keu ulama. Aneuk miet, aneuk miet paléh kah. Nyan ban. Ilôn sangat kuteupeue droeneuh Abu Chik. Emang kuteupeue droeneuh peureulée péng. Droeneuh peureulée péng keu 1000, tapi 100. 100 nyang miliar peureulée péng droeneuh. Sangat kuteupeue. Droeneuh han ék lé neukeureuja nan di Kanada. Wah, na kuteupeue. Abéh u bak YouTube mandum sang droeneuh meunurot kupeurati neupeugah haba sang droeneuh peureulée péng bak peumimpin. Nyan ban. Jadi droeneuh hai Abu Chik ureuëng gasien, meunyoe neukheun keu peumimpin, kheun laju beu-ék neuh, neukheun laju neuh hambo boh brôh putôh laju, tapi bék neukheun keu ulama. Bék neukheun keu teungku teuntang dakwah. Nyoe watée ku-eu video droeneuh hai ta-eu lé meukeungon igoe teuh. Neuk Yahudi paléh kah Abu Chik. Nyan ban. Kupeugah bak kah Abu Chik teuh. Nyan ban. Meunyoe beuhe kah, meunyoe beuhe kah, bék inan di luwa nanggroe ka gong-gong, ka gong-gong lagée asée droe kapai, hana guna ka gong-gong inan. Keunoe kawoe, ka meurumpok ngon peumimpin di Aceh, ka peugah lôn peureulée jabatan saboh suatu jabatan. Meunan ka peugah bak keunan, bék ka kheun keu ulama tanpa ka eu ma keuneuk Abu Chik paléh. That na di kah nyan. Nyan ban. Ho ka ureuëng Aceh, seluruh Aceh. Neutulông bagi video lôn, beuet troh bak gobnyan. Nyan ban. Meunyoe jeuet neukomen, neuseret, neubagi beuet troh bak Abu Chik. Lakée geubloe bulan leuho. Meunyoe beuhe geuwoe keunoe u Aceh, bék inan gong-gong lagée asée droe kapai. Nyan ban. Ma aneuk miet jeuet miet lagée nyan. Aneuk miet 2 thôn umu jeuet lagée droeneuh hai Abu Chik hai. Pakon lé bangai that kah lé ureuëng, ha? Kutampa ka eu ma keuneuk. Aneuk bui paléh, abéh keu ulama ka keuh. Nyan ban. Nyoe kali nyoe meuhana ubah akai ka kupeuék video nyoe. Ka lheueh na video kah meulhée boh dua boh, meuhan ka patéh, kugibloe keu lam leuho, meuhan ka eu ma keuneuk. Abéh keu ulama ka keuh. Nyoe beuhe kawoe u Aceh. Tameurumpok ngon aneuk muda di Aceh nyoe. Nyoe lagée lôn peugah, meunyoe beuhe droeneuh nyan, bék keu ulama neukheun, keu peumimpin lagée lôn, neu-eu kujeuet kheun buhan. Keu peumimpin di Aceh. Lôn kujeuet kheun hayo, emang bukti fakta kenyataan na. Hana geupeutroh. Lagée geupeugah. Kon na geupeugah Abu Chik. Sigohlom pemilihan, pemilu. Geupeugah meunyoe meunang, geupeugah geubantu rakyat Aceh dan geubuka peluang pekerjaan. Nyan lagée nyang peugah hana peugah, nyan usut mantong Abu Chik. Nyan ban, pengangguran di Aceh Abu Chik kan 20 juta jiwa keuh pemuda Aceh pengangguran. Hana pat keureuja. Nyan ban, nyan jeuet neukheun keu peumimpin. Nyoe droeneuh neugong-gong haba keu ulama, hai peudeungoe pih haba droeneuh. Meunyoe kée HP droeneuh kamera, kupeureutoh droe ku bak punyueng droeneuh klée nyoe. Aneuk manyak paléh kah. Sang dari binoe ulée ka bajée. Binoe ulée kah binoe, binoe. Nah, binoe ulée keuh sang lam ulée utak kah bui sang. Binoe, binoe lam utak kah. Lam utak kah bui sang. Beuh. Nyan ban. Nyan lam utak kah nyan bui hai, hai Abu Chik hai. Nyan ban. Kamoe ka lôn wakili seluruh rakyat Aceh, pemuda Aceh, hana galak neututoe-tutoe droeneuh nyan. Na deungoe? Nyan ban. Kamoe hana galak keu tutoe-tutoe droeneuh nyan. Kamoe peureulée meunyoe emang droeneuh neupeubeuhe droeneuh silakan, pintoe luwah neukheun laju keu peumimpin peue nyang hawa. Tapi syarat jih bék inan di luwa nanggroe neuwoe keunoe hai apa bangai, bui paléh kah Abu Chik. Ha, man eu lôn na yo ku, hana yo kupeugah. Ha, karena meunoe neupeugah Abu Chik. Meunyoe nyang beutôi hana yo tatindakkan, tapi nyang salah teutap bèk tapeureumeun. Nyang beutôi teutap harôh tapeureumeun lagèe droeneuh nyan. Droeneuh nyan ka maken uroe maken meutamah. Ulèe droeneuh nyan ka keunong jih sa. Keunong nyan nah. Sang na tadi dua bak Abu Syik. Sang kupatéh, sang meunurot ku u sang droeneuh. Emang sang biet-biet sang. Nyan ban. Jadi, kulakèe mohon bak ureueng droeneuh di seluruh Aceh, neutulông peusebar siat video nyoe di pat droeneuh mantong beurada beu troh bak Abu Syik, supaya Abu Syik beugeubalah video lôn, keuneuk eu rahsia gobnyan di na, nyan bak. Keuneuk eu ngon lôn, ék geumeudawa, ék geupeuna buet ngon lôn, nyan bak. Hai Abu Syik, peugah bak droeneuh. Meunyoe droeneuh beuhe, bèk neukheun keu ulama, nyan deungoe. Nyan, meunyoe droeneuh beuhe, neukheun laju keu peumimpin bak abéh. Nyan bak. Abéh neukheun ulama. Ulama na péng neukheun. Ulama tuan dakwah abéh neukheun droeneuh. Hai neu-eu, neu-eu meukeudeh bèk utampan ya, eu ma nanti. Aneuk bui ka. Abu Syik paléh. Ha, ban. Tulông sebar-sebarkan keu masyarakat luas beuh. Ha, siat. Mungkin hana payah lôn peugah haba. Nyan ban karena video Abu Syik karena padub boh lôn peuék. Neutulông nonton bak YouTube lôn, Agus Aceh. Semoga menjadi manfaat bagi lôn sendiri dan bagi droeneuh. Mari geutanyoe seluruh pemuda Indonesia tajaga ulama dan siap tabela ulama, siap bela Islam. Jadi, uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh, siap tabela ulama? Siap tabela ulama? Ha, ban. Jadi lôn peugah bak ureueng droeneuh. Ha, ban. Nyan Abu Syik jeuet tapok. Meunyoe emang hana ubah, tampa-tampa tabloh-bloh nyan lom. Ha, ban. Jadi gobnyan emang hana teutu'oh peugah lé, sakét ulèe teuh. Ka lheueh peugah lé teungku-teungku dum bak YouTube, abéh geupeuék gobnyan. Geupeugah bèk neukheun keu ulama, meunoe-meunoe geupeugah. Hana geudeungoe cit. Ha, bah, nyan nyang kheun-kheun lagu nyan bak dakwah, hai Abu Syik. Ha, nyan kamoe peuék, nyan kamoe, nyan ureueng kheun karena droeneuh nyan emang utak droeneuh nyan. Jadi bèk neukheun keu tukang dakwah bui droeneuh, nyang pakai takheun bui. Droeneuh Abu Syik hai Yahudi lanteue dak paléh ka Yahudi. Ha, ban ka jeuet beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi geutanyoe rakyat Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.